enw i Venice, a fi yw Monet, a ni'n yfeilliad a ni'n dawnsio. Ar dydd Mawrth, ni'n dawnsio 2 gwers, wedyn ar dydd Mercher, ni'n dawnsio hefyd. Wedyn ar dydd Sul, ni'n dawnsio am 5 awr yn academy. Ni'n god ffrindiau fi, a ni'n really nice. A mae'n just like, ni'n teulu, a mae'n just really fun. Mae'n anodd i balansio gwaith ysgol a dawnsio, ond yn y diwedd ni gallu ffitio fe rhywle yn y schedule. Mae'n mam yn helpu oherwydd, os ni ddim yn neud ni'n cael yn trouble. Yn y haf, ni'n gwneud reggae and rhythm yn Newport. A mae'n really hwyl. Oedd ni wedi perfformio gyda crowd enfawr, a oedd hynna'n really dda hefyd oedd wedi collaboratio gyda pobl sydd yn dawnsio yn Newport. Ni wedi perfformio lot o gweithiau, a mae'r teimlad yn just dod yn naturiol, so fi ddim yn byth yn teimlo'n nerfus, a os oedd fi yn, bydd fi'n gweld y mam fi, a fi ddim yn nerfus. Fi wedi gwneud tipyn bach o weithiau, so fi gwybod y teimlad, a pryd oedd yn y tro gyntaf, oedd fi tipyn bach yn nerfus, ond oedd y ffrindiau fi yn cefnogi. Mae pawb yn y crowd yn cefnogi, gweiddi, clapio. Mae'n y teimlad yn amazing.